United Christian Forum atum pen 11 pre-Christmas celebration kepaman pon. Phai phli December Hidibong along Baptist Church along UCF United Christian Forum atum pen patirpi pon, mondoli 25 atum aphan chingrumsi mei ardi pi pon. Meiphu Kohilet Phangcho pen kecheng pen kejut an alangli pensi mei chari ponlo. Praise and worship lapen choir Langsunpi Baptist Church Youth, Rongali KEBC Youth, Presbyterian Church Youth, Sokme Youth atum pensi chumesen lun parju ponlo. Speaker Pastor Jacob Rongpi, Mission Coordinator KEBC Diphu Karbi Anglong. Alangli pen ajoksi God is with us pu athepi en ponsi chumesen pen pini Jisu Khristo aphan kroi raprap atum pen Arnam alam than chimung pon. Aman kedo KAAC EM Madhuram Lekthe lapen Mr. Mohan Tisso, Board Chairman Agriculture KAAC alanglitum pen ajoksi mei ardi pi ponlo. Mei kejut lapen kachoro alamthe Mr. Rupsing Taro Advisor lapen bat pen lun lapen angdi si Arnam aphan ahirjume chohangsi mei mesen pen pajut ponlo. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kedo Live. তো ঠিক আছে, 11 সংখ্যক যি প্ৰি খ্ৰীষ্টমাছত মাতা হৈছে, কি ক'ব বিচাৰে আজিৰ দিনটোত? আজি প্ৰথমে মই কাৰ্বি আংলং pini dak ingdeng 11 pre-Christmas UCF Hidibong along UCF ahin pen chepatirpi pon si pini ladak pre-Christmas katalon along neli nangchetongdunlo, ning sampik ning arongpiklo. Ladak Sikarighat Langpher ahomosti alonglo, Volongkom Aji. Pini lapuson Arnam aphan kekroi, Arnam alam kachingki kachethan along neli nangkedodun pen labangso agyan mate labangso aputhak alam karju ponlong neli ning sampiklo. Lasi keta neli pulo, Arnam aphan abangke ajat adhorom kron kroinon ba ajat adhorom nangli maninon, seta ning aklong pensi kroi nangpo. Ning aklong pen jongsi nang Arnam arni aphan kekroi do pame pulo tangte nangli asontin akesung along ta nangli jok unji. Arnam ke idung narjap lunsi nangthanthelo, nang lason klemri, nang lason damri puke nangpipilo Arnam ke. Sining pirthe kangduk ahut abangke hoitu dokok tahai, Arnam akereng vangklut. Non Jisu Khristo talo, ilitum aphoto si theklonglo. Alangphan ta abang kerengsi halaso ahut Soitan pu atum pathilo. Lason thaksi halaso pirthe kangduk sining kangduk ahut abangke thekloksi itum aphan idung vangpo, monit aphan lasonsi kipu tekang, lason ado tahai. Ta non abangke Arnam alar abangke ining along hedi kematha henlo Arnam. Nang jongsi laso ahormu klemji pu along kematha along jongsi nangli ning dori, ai laso ahormu klemte chokchedei lalo. Pu laso kematha dolo pulo tangte lake Arnam si kethanlo. Lake maduta kroi nangji. Hoi, labang e klemnon lo. Pu nangli ning along menmen nangli ning vangle dui jok tame. Lalo pulo tangte lake methangsi labangke chini nangkok. Lahelo Arnam kethan abangke. Si lalo pini ladak neli dak kechengsi lo kevang along, laso church hem along. Lapen ke ladak pen an keklem kedam ason do-olang. Adim abang mepik, pathu aklam ta do. Lang abang non mat pi ano, lapen ke alanglitum dak kardom kardi ahem along ingthirjir kedo thekji aphan dak boundary wall si nangji pulo, lasi boundary wall tame neli chechak tekang lo, monit angbong klempipo. Si la-an avelo neli thanji abangke.